Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа ихыста. Аиҳаб ҿыц агәыӷра ҿыцқәа идырҳәалоит Тҟәарчалтәи атеатр, иахьатәи аԥсҭазаашьеи аԥхьаҟатәи апланқәеи. Аԥсуаа лыҵ Берлин ишԥарыдыркыло? Адыррақәа иҿыцу методикала Сингапуртәи аҵаратә система аԥсуаа иахьынӡаҳнаало. Аҿырԥштә бзиа, угәабзиара урӷәӷәарц уҭахызар, убаҩ рҵәы. Аԥсны Ахадеи аминистрцәа реилазаареи рышьыжь иалагеит аспорт ала. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Цәыббра 11 рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа ахысрақәа аҭыԥ рыман. Ари афакт ала Аҟәа апрокуратура аусҭҵаара иалагеит. Заатәи адыррақәа рыла ихысыз ихьӡ рдыруеит. Прокуратурой города Сухум начата процессуальная проверка по сообщению о преступлении, рапорту об обнаружении признаков состава преступления, поступившему с результатами оперативно-розыскной деятельности из Управления внутренних дел по городу Сухум, согласно которому 11 ноября 2021 года в 17 часов 50 минут в период рабочего дня, находясь на служебной автостоянке, примыкающей к административному корпусу парламента Республики Абхазия, депутат Народного собрания Агрба Валерий Владимирович в компании с депутатами Кукая Гарри Гурамовичем, Ардзинба Алмасханом Зурабовичем и Кварчия Гиви Анатольевичем произвёл три пистолетных выстрела в воздух. На данном этапе произведены неотложные следственные действия. Ари ахҭыс инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Валери Агрба Арсмира ажурналистцәа злахәыз апресс-конференциа мҩаԥигеит. Адепутат апрокуратура аҭакс иаиҭо иазкуп Асмаҭ Гәниаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Валери Агрба абҵарамза 11 рзы Аҟәа иҟалаз ахысра иара дшалахәымыз, насгьы иганахьала аусҭҵаара наԥшарку Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҟны иҟаҵаз анҵамҭала ишеиликааз иҳәеит. Мне пришлось от своего имени на своей странице в Facebook распространить информацию о том, что я не имею никакого отношения к данной стрельбе. Попросил этих же анонимов не распространять информацию, не соответствующую действительности. И думал, что на этом как бы всё остановится. Я сам заинтересован в том, чтобы было рассмотрено это дело объективно. Да, тем более я заявил, что я не имею, публично заявил, что я не имею никакого отношения к этому, я не причастен к этому событию. Я сам осуждаю подобные действия, когда в дни непразднования производят выстрелы из огнестрельного оружия или там петард. Асоциалтә ҳақәа рҟны авидео аларҵәара ахьаиуз дақәыӡбоит. Уи ауаҩы изинқәа еиланагоит ҳәа иԥхьаӡоит адепутат. Убри инамаданы ашәҟәқәа ишьҭит апрокуратура ахадеи аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи рышҟа. Я обратился с просьбой провести внутреннюю служебную проверку с целью установления лиц, допустивших такие нарушения. То же самое я обратился в прокуратуру провести, как орган, осуществляющий надзор над Государственной службой охраны, а также выявить там круг лиц, причастных к распространению информации. Адепутат Валери Агрба ахҭыс иахылҿиааз ацәажәарақәа аполитикатә ҵаҵӷәы амоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Какой-то некий такой политический контекст, преследующий цель дискредитировать меня, наверное, в общественности в связи, наверное, с моей альтернативной позицией по многим важным вопросам жизнедеятельности государства. То есть, как депутат я, естественно, буду использовать все свои полномочия, чтобы выразить своё, сформулировать своё мнение и выразить его публично на ближайшем заседании парламента. Ну а как гражданин я, естественно, буду отстаивать в судебном порядке свою честь, достоинство, репутацию и буду требовать, естественно, привлечения к уголовной ответственности за распространение клеветы и требовать опровержения, извинений и опровержения в том же формате на Абхазском государственном телевидении, в котором был сделан вчерашний репортаж. Валери Агрба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аҽны аусура дшыҟаз. Иара иажәақәа рыла, ахысыбжьқәа анеиҳа апарламент ашҭа дҭыҵхьан. Да, действительно, я выезжал, я там присутствовал, я не ссылался на то, что там это недостоверная видеосъёмка, давайте отправьте её на экспертизу, установлена моя личность. Вот если бы прокуратура, кстати, бы меня оповестила об этом или хотя бы меня опросили, я бы помог бы следствию, объяснил бы какие-то нюансы, связанные с этим происшествием. Я когда отъезжаю, я уже услышал, да, действительно выстрелы. Да, я услышал действительно выстрелы, но я в этот момент уже выезжал, уже вот шлагбаум был поднят на выезде из стоянки парламентской. Но кто производил выстрелы, в каком количестве их производили? Адепутат Гиви Кәарҷиа агәынамӡара ааирԥшуеит Аҟәа ақалақь апрокурор ари ахҭыс иадҳәаланы ихьӡ ахьиҳәаз. И я присутствовал там же действительно. И более того, хочу сказать, что в тот момент, когда на место происшествия так называемого прибыли прокурор города и начальник милиции города, я вернулся в парламент и любезно предложил помощь, на что получил отказ. То есть моей помощи не понадобилось, я вернулся. Хочу также подчеркнуть, что считаю это таким политическим преследованием и политическим давлением. Ари ахҭыс азы Аҟәа ақалақь апрокуратура аусҭҵаара иаҿуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Жәларбжьаратәи аекономикатә хеилак ааԥхьарала Берлин имҩаԥысит аԥсуаа лыҵ аӡыргара. Аусмҩаԥгатә еиҿикааит Германиатәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнак Вольфганг Мацке. Ацәыргақәҵа иара убасгьы Аԥсны иадҳәаланы Германиа имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа ҳзеиҭалҳәеит Германиа иҟоу ахаҭарнак Хьыбла Амҷыԥҳа. Ҳара уи скайпла ҳаҽлымаҳҭеит. Ари аусмҩаԥгатә ҳара иҳадыргалеижьҭеи ҵуеит ҩымызҟа раҟара, ажәларбжьаратәи аекономикатә хеилак еиҿнакаауеит абас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа. Убра иалоуп абри ҳара ҳахьыҟаз афирма ахаҭагьы, еицырдыруа ахәыҟаҵарҭа ауадақәа раппаратура зегьы зыжьуа иреиҳаӡоу, иҳаракӡоу амаркақәа иреиуоуп. Германиа, Австриа, Швеицариа еицҭрыжьуеит, ирацәаӡангьы ҳамҭақәа, аџьшьарақәа роухьеит адунеи аҿы. Ҳара ианҳадыргыла, ҳәарас иаҭахузеи, ҳақәшаҳаҭхеит Аԥсны иазкны апрезентациа, ацәыргақәҵа, аԥсуа чеиџьыка, асасцәа рыдгалара, ари даараӡа ҳаигәырӷьеит. Убри азыҳәан нас ҳара ҳаларҵеит абри аҩыза ахәылԥаз. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата иамоуп ибзиаӡаны иҭыху Аԥсны иазку афильм, убри дҳарбеит. Нас ашәа, ҳара ирзыҳашьҭыз авидеоқәа рҟынтә иалырхит ашәа аныҳәара, аиҳәшьцәа Берзениаԥҳацәа инарыгӡо. Убри инаваргыланы идҳарбеит ашықәс рацәа анызҵуа ирызку афильм. Ирзеиҭаҳҳәеит, саргьы ажәа сыҭан, ирзеиҭасҳәеит Аԥсны закәу иахьыҟоу, агеографиатә ҭагылазаашьа, аԥсабара закәу, ашықәс рацәа анҵра азыҳәан абри аҩыза афеномен шыҟоу, иуникалтәу аԥсабаратә цәырҵрақәа шыҟоу, ирзеиҭаҳҳәеит Аԥсны атуризм аганахьала. Аԥсны иазкны, нас ҳара ара раԥхьаӡа абри аҩыза ахаҭарнакра аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра иаструктураны ианхты, раԥхьаӡа имҩаԥаагаз Аԥсны амш Европарламент аҿы, Брюссель. Убри амш зегьы Аԥсны иатәын, ари аҭоурых аҿы зегь раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Уи алшара ҳауит, англыз бызшәала, аԥсышәала имҩаԥаагеит. Абас еиԥш иҟоу аконференциақәа, Аԥсны амшқәа еиуеиԥшым Германиа ақалақьқәа, мамзаргьы Европа ақалақьқәа рҟны ирацәаны имҩаԥаагахьеит. Есымша нас уи иадҳәалоуп ҳара ҳус. Уажәы абри ҳара иахьа ҳазлацәажәо аформат ԥшьынтәуп, ма хәынтәуп абас еиԥш имҩаԥаагоижьҭеи аҵыхәтәантәи амзқәа рзын. Аус аҟны зегь раԥхьаӡа дыргыланы аџьабаа ибеит, уи азыҳәан хаҭала Аԥсны дцан дааит Вольфганг Мацке ихаҭа, Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнак. Ицара-иаара ари апандемиа иахҟьаны даара иуадаҩын, иара изы хаҭала азин ылхны дҳацхрааит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Вадим-иԥа Коӷониа. Аџьабаа збаз, аԥсуа чысқәа даара ихааны, иԥшӡаны, еиҿкааны, иаарласны аҟаҵара зылзыршаз Валентина Хәаҭланӡиаԥҳа Граупнер, абра Саксониантәи дааит, ҩымш-хымш Берлин дыҟан, ҭабуп ҳәа лаҳҳәоит. Ажәеинраала даԥхьеит аԥсышәала, Баграт Шьынқәба иажәеинраала асасцәа рзыҳәан. Валентина Манԥҳа Марганиа, Берлин инхо, лусурагьы амш ахақәиҭра рымхны дҳацхрааит, аџьабаа лбеит, абарҭ рызегьы даараӡа аус бзиа ҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, Аԥсны аӡыргара ҳара ара зхаҵара злаҳамам ала имариаӡам. Ианҳаулак алшара иԥшӡаны, бзиа ирбартә еиԥш, абас иаҳҭахын, уи азын иҳалшҳаршеит, ибзианы имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Сингапуртәи аҵара аметодика ҳашколқәа рҿы иԥыршәарц, абри иазкын уажәааигәа Аԥсуа-Абаза Конгресс аҭаацәаратә клуб аҿы имҩаԥысыз аиԥылара. Уи иалахәын онлаинла ари акурсқәа ирхысыз арҵаҩцәеи иара убас аҭаацәеи. Имҩаԥысыз аиԥылараҿы аметод ҿыц иаҳбац, итрадициатәу, излеиӷьу, уадаҩрақәас ирыцу ирылацәажәон. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ахатәы азеиԥшҵарадырратә школ «Альфа» азыҟаҵаратә гәыԥ арҵаҩы Викториа Џьениаԥҳа мызкы иалагӡаны Сингапуртәи аҵарадырра аметодика акурсқәа дырхысит. Иаҳбахьоу итрадициатәу излеиԥшым рацәоуп. Сингапуртәи асистема ахәыҷқәа рызнагразы иманшәалоуп, насгьы аурокқәа рҿы уи аформа схы иасырхәоит ҳәа азгәалҭоит арҵаҩы. Излеиԥшым даараӡа ирацәоуп. Аурок аҿы ихадараны иҟоу арҵаҩы иакәымкәан, иара аҵаҩы иоуп. Аҵаҩы иџьабаала иоуеит адыррақәа. Убыс ирҳаз адыррақәа еиҳа ибзианы ихаҿы иаанхоит, еиҳа игәникылоит. Аурок злалаго ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхралоуп. Убри зегь реиҳа ирыцкуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ахәыҷы аурок аҿы даннеи, иара дманшәаланы дҟазҵо, игәы ҭынчны, акы дацәымшәо, абри сзыҳәома, абри сзыҟаҵома ҳәа дазымхәыцкәа, аус иулар ауп. Агәыԥ аҿы ԥшьы-ԥшьҩыла аҵаҩцәа тәоуп, аурокқәа еиҳа илахҿыхуп, аҵаҩцәа ироуз адырра раԥхьаҟа рхы ишадырхәаша днарҵоит. Дара-дара рыбжьара реизыҟазаашьақәа еиӷьнатәуеит, аха зегь раасҭа ихадоу Сингапуртәи аметод ала аҵаҩы ахәшьара изықәдыргылаӡом ҳәа азгәалҭоит арҵаҩы Викториа Џьениаԥҳа. Ахәшьара ҳәа иҟоу, дара-дара ажәа бзиақәа еибырҳәоит. Иахьа еиҳа еиӷьны иуаҩит. Иауеит русумҭақәа ангәарҭо, рыгхақәа ангәарҭо, убри шыриашатәу дара-дара еибырҳәоит. Арҵаҩы уи дырхылаԥшуеит. Аилацәажәараҿы арҵаҩцәа иазгәарҭон аҵаҩцәа ирзеилымкаауа шыҟаз аԥхьа арҭ аметодқәа аналыргала. Акәзар, иҟоуп убри рзы априомқәа, иаҳҳәап, аамҭа рацәаны иамгарц азыҳәан, хҩык, ԥшьҩык ахәыҷқәа зныкала, нас гәыԥк аҿы еидтәалоу рыԥшьҩыкгьы, дара-дара аицәажәара ианалагалак, хәыҷык иҟарҵо рзеилымкаауа иалагон, ишԥыкәу, аӡәы данцәажәо, егьи ҿымҭӡакәа ҳтәаны ҳӡырҩлароуп, ус зегь ҳашԥеиццәажәо ҳәа, убри рзы азҵаарақәа роуан, нас уи хәыҷы-хәыҷла ушьҭа еилыркаауа иалагеит. Аԥсуа-Абаза Конгресс аҭаацәаратә клуб аҿы имҩаԥгаз аилацәажәара иалахәын анацәа. Арҭа Џьапуаԥҳагьы урҭ дыруаӡәкуп. Сара ари аметодика зынӡа иҭҵааны исыздырӡом, жәаҳәарада, аха ашколқәа рҿы иԥаҳшәар сазыразуп ҳәа азгәалҭоит лара. Ҿыц методика уаршәоит есымша, убри азы нас ҳалагароуп. Ҳалагароуп, игәаҳҭароуп, иаҳналома ари аметодика, мамзаргьы мап. Схәыҷқәа макьана абри аиҵбыратәи акласс аҿы иҭоуп, актәи, аҩбатәи акласс. Урҭ рықәраҿы иаҳараӡак ахәыҷқәа абри, ишԥасҳәари, иаҳа иманшәаланы, иаҳа ирмарианы аинформациа анрызнауго, иаҳа ирыдыркылоит. Аԥсуа-Абаза Конгресс аҭаацәаратә клуб аҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын онлаинла акурсқәа ирхысыз арҵаҩцәа, иара убас аҭаацәа гәыԥҩык. Сингапуртәи аҵарадырра аметодика акурсқәа еиҿнакааит аинновациақәа ирыдҳәалоу ауаажәларратә фонд. Имҩаԥысыз аиԥылараҿы аметод ҿыц иаҳбац, итрадициатәу аметодика излеиӷьу, насгьы уадаҩрақәас иацу ирылацәажәеит. Уи апрограмма ихысыз арҵаҩцәа даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Дара имҩаԥырго рурокқәа рҟны даара цхыраагӡа дуны ирбеит. Иахьатәи аамҭазы ҳара ҳарҵаратә система даара ирыгуп азнеишьа ҿыцқәа. Ҳзышьцылахьоу асистема аҟны еиҳа даҽа знеишьак амоуп. Уа арҵаҩы, ахәыҷы арҵаҩы дизыӡырҩны еиҿикаароуп, уаҳа даҽа мҩак, даҽа лшарак изарбаӡам. Аха иахьатәи ахәыҷқәа еиуеиԥшым аинформациатә хархәагақәа ишыхәыҷӡоу, нас ирыдҳәалоу, насгьы информациа иахьеи уахеи еиуеиԥшым аформатла информациа здызкыло ахәыҷқәа, иаҳбац азнеишьа ибзианы ирнаалаӡом ҳәа, нас, агәаанагара ҳамоуп. Аԥсуа-абаза конгресс аҭаацәаратә клуб уажәаԥхьагьы имҩаԥнагахьан ас еиԥш иҟоу аицәажәарақәа еиуеиԥшым атемақәа рыла. Аҵарадырра иазку ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Тҟәарчалтәи атеатр аԥхьаҟатәи апланқәа. Ааигәа уи аиҳаб ҿыц даҭан. Ишԥашьақәгылахо атеатр аԥсҭазаашьа? Ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа ҿыцқәа рзыԥшума? Аколлектив аҽарҭбаауама? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазылшәеит ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа. Мызкы инарзынаԥшуа, Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиатә театр анапхгаҩы дамаӡамызт. Ааигәа уи адиректор аамҭала инапынҵақәа рынагӡара идҵан Адамыр Гәынба. Анапхгаҩ ҿыц ибзианы идыруеит атеатр аколлектив, иара убас уаҟа иҟоу ауадаҩрақәагьы. Адамыр Гәынба игәҭакқәа иреиуоуп атеатр аҿы иахьынӡауа аԥсахрақәа ралагалара. Атеатр иамаӡам ахатә саит. Уи аус ауазҭгьы, азҿлымҳара еиҳа иҳаракхон ҳәа иԥхьаӡоит Адамыр Гәынба. Ари аҳәынҭқарратә театр ауп, аҟынтәи иҵегьы аҩаӡара, ашьҭыхра азы амҩақәа азыԥшаара ҳаҿуп, ҳалагараны ҳаҟоуп. Иара убасгьы ахатә саит амаӡам атеатр, џьара иқәгылама, џьара ицама, џьара иама, џьаргьы иахаҳәо маҷуп ауаа, аинформациа рымаӡам, убригьы ҳазхәыцраны ҳаҟоуп. Уи сынтәа ҳахьӡаӡом. Иааиуа ашықәс азыҳәаноуп, ҳәарада, уагьы, ишыжәдыруа еиԥш, ахарџь аҭахуп, уагьы имаҷымкәан ахарџь аҭахуп, ари ус имариаӡам, асоциалтә даҟьа аартра, ари атеатр аҭоурых ӷәӷәоуп аҟынтәи, уа ицәыругаша, иуԥшааша аусқәа маҷымкәан иҟоуп, аҟынтәи сынтәа ҳахьӡаӡом, иаартны исҳәоит, иааиуа ашықәс азыҳәаны убри аусура ҳалагап ҳәа агәаанагара сымоуп. 1955 шықәсазы еиҿкаан Тҟәарчалтәи аҿар ртеатр. 1992 шықәсазы ари атеатр иаиуит аҳәынҭқарратә театр ҳәа ахьӡ. 2003 шықәсазы жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа ихьӡ ахырҵеит. Иахьатәи аамҭазы атеатр аҿы аус руеит 14-ҩык актиорцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҿарацәа даара имаҷҩуп. Актиортә ҟазара ҳамоуп ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Актиортә ҟазара аҟәша, убра иалго актиорцәа ааҳаԥхьарц ҳалшоит, избан акәзар, ҳара иҳамоуп Аԥсны ԥшь-театрк, уи ауаҩы актиор иалго иара иахьиҭаху дцоит, ҳәарада, аха ҳаргьы аҽазышәарақәа ҟаҳҵоит, ҳара Тҟәарчалтәи атеатр ахьгьы имҩахыҵларц, иара убас апрактика иаҳнарбеит аилагӡара шауо, еилоугӡар шауо, ҳҳәап, аҿар ртеатр аҟны аус зуа Тҟәарчалтәи атеатр аҟынгьы иалахәуп, еилоугӡар ауеит ҳәа агәаанагара сымоуп, убас гәҭакқәак ҳамоуп, ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳтәылаҿы иҟоуп атеатрқәа ԥшьба. Урҭ рахьынтә акомедиа ажанр иаҵанакуа Тҟәарчалтәи атеатр ауп. Ус шакәугьы, иара иқәнаргылар алшоит егьырҭ ажанрқәа рылагьы аспектакльқәа. Ари атеатр ус иахьӡуп Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр, Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху. Ҳәарада, акомедиа ари ауаа бзиа еицырбоуп, зегь бзиа ирбоит, акомедиа бзиа иаҳбоит, сара хаҭала ҷыдала ҳаҭыр сзақәуп. Иара ус, акомедиа адагьы атеатр иқәнаргылар ҟалоит иара еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәагьы, иаҳҳәап, уажәы аԥсуа драматә театр, адрама амацара акәымзаргьы ҟалоит, уа иқәнаргылар ҟалоит акомедиатә спектакльқәа, ҳаԥсҭазаара зырлахҿыху ақәыргыламҭақәа цәырҳгап ҳәа агәаанагара сымоуп. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны атеатрқәа русура аамҭала иаанкылоуп, аха актиорцәа аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Атеатр аусзуҩцәа аамҭа шыуадаҩугьы рус нарыгӡалар рҭахуп. Аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, ҳәарас иаҭахузеи, убри аҽазыҟаҵара ҳахьаҿу иабзоураноуп иара, нас, избан акәзар, нас, атеатр ари ус иара ишаагәаԥхаз акәӡам. Ҳара, нас, атеатр аҿы аус ҳауазар, атеатр амаҵ ҳуроуп, ари атеатргьы ажәлар рымаҵ ауеит азыҳәан. Ари ахәаԥшҩы иахь ҳазнеиуам ҳәа, ҳара ҳазыҟаҵаразароуп ҳазнеиртә ҳаныҟало, ицәыраагаша ҳамазарц азыҳәан, ицәыраагаша ҳаманы ҳҟалартә еиԥш ҳмазеизароуп. Мамзар иара аҟазараҿы усоуп ишыҟоу, зынӡа ианааухауршҭлак, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы иара аҟазаратә, арҿиаратә цәаҩагьы уцәыӡуеит. Уи азыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, нас ишазгәаҭо, иазгәаҭоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, ачымазара бааԥсы шацәыхьчара азыҳәан иазгәаҭоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, ҳҽацәыхьчо, арепетициақәа ҳарҿуп, аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿын. Мызқәак раԥхьа акомедиатә театр аусзуҩцәа Аԥсны араионқәа ирҭаауан. Репертуар аҟынтәи еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа ддырбон. Ахәаԥшцәа уи аинтерес аҵаны гәык-ԥсыкала ирыдыркылон, агәахәара бзиагьы рнаҭон. Ашколқәа рҟны ҳахьнеиуаз ахәыҷқәа ракәын иҟаз, аха нас абри ақыҭа иазааигәан инхоз, изаҳауаз, даараӡа, иара ажанргьы убыс иҟан, анкьатәи, уажәы урҭ ҳраҟара ҳхы ҳаԥхьаӡаӡом, ҳара ҳәара аҭахым уанӡа, уи аҩаӡара аҟынӡа ҳара ҳазнеиӡом макьана, аха абри Чареирама иеиԥшны иҟаҵан ҳара естрадатә программа ахәаԥшцәа рахь ицәыраҳгаз. Иаразнак иубоит ажәлар игәхьааганы ишрымоу абри ажанр. Рыцҳарас иҟалаз ари ажанр маҷк ҳацәхьаҵуа ҳалагеит, иаанҳажьуа ҳалагеит. Сгәаанагарала иазыхынҳәтәуп уи ажанр ала иахьатәи ҳапроблемақәа, иахьатәи ҳбызшәа апроблема, ҳаҩныҵҟатәи апроблемақәа зегьы аазырԥшуа аномерқәа имаҷымкәан иалоуп убра. Иаҳҳәап, амҩан аԥсхы зку ауаҩы ихымҩаԥгашьа, абызшәа азныҟәашьа, акультураҿ ҳхы шааҳарԥшуа, абас еиуеиԥшым аномерқәа ари, иаҳҳәап, ауаҩы ҳиацәҳан акәӡам, илафны ауаҩы иҟынӡа, ауаҩы ихдырра аҟынӡа азнагара иахьатәи ҳҭагылазаашьа аҟны иарбан хықәу ҳзықәгылоу, амҩа иаша ҳанылараны ҳшыҟоу атәы ааҳарԥшырц ҳгәы иҭаноуп абарҭ аномерқәа шыдҳарбаз. Иазгәаҭатәуп убарҭ ақәгыларақәа раан идырҳаз аԥара ала иалыршахеит анаҩстәи аспектакль ҿыц аус адулара. Иаарласны Тҟәарчалтәи акомедиатә театр ахәаԥшцәа иднарбоит ақәыргыламҭа ҿыц «Саҳра шәара ишәымаз шьҭа». Уи актиор, арежиссиор Роман Сабуа иҩымҭоуп. Апиеса ҳаамҭа иашьашәалоуп. Уи иаанарԥшуеит аԥсуаа ҳҵас, ҳқьабз, иара убас ҳҭахрақәа ирыдҳәалоу ауадаҩрақәа. Аспектакль иахьӡуп «Саҳра шәара ишәымаз шьҭа». Уи ажанрла фарс ҳәа иашьҭоуп. Нас ажәлар иддырбо, ажәлар зырччо, ажәлар зырлахҿыху ҳәа абас иԥхьаӡоу жанруп. Нас ҳажәлар рҿы, аныҳәақәа рҿы, ажәытәангьы иҟан уи, ақьачақьцәа ҳәа иҟан, иқәгыланы ажәлар алаф рҳәон, ажәала еицлабуан. Еицлабны абас еиҿыркаауан ауаа зырччоз, зырлахҿыхуаз. Убри ажанр, нас ҳара ҳмилаҭтәи, адунеи аҿы иҟоу ажанр, абри афарс ҳәа изҿуи, еизааигәатәны излауала асценаҿы икылҳагар ҳҭахуп. Нас ҳажәлар ақыҭақәа роума, ақалақьқәа роума зегьы ирхьыгӡаны, ажәытә иҳамази иахьа иҟоу акультуреи еилаӡҩаны абас иаҳҭахуп. Аидеиа хадас изкыҵәҟьоу иоуп, абри азеиԥш ҭахрақәа, азеиԥш ҟазшьақәа аԥсҭазаараҿы иҟазарц шахәҭоу еиԥш ирызнеин акәымкәа, хатә гәаԥхарала, хаҭала иара игәы иахәо ала азҵаара зыӡбаз, зыӡбарц зҭахыз аҳ аҵыхәтәан ишиқәымҿиаз, аҭагылазаашьа убри аҿынӡа ишнеиз, иара ихаҭа ари сара сахәом, ишиашам аус аӡбара, убри аҟынтәи саҳра шәара ишәымаз шьҭа ҳәа аҵыхәтәан иаҳра рымҵаҵаны дцоит. Ақәыргыламҭа ҿыц «Саҳра шәара ишәымаз шьҭа» актиорцәеи арежиссиорцәеи аус адырулоит шықәсык иназынаԥшуа. Иара ахәаԥшцәа иддырбараны иҟан аԥҵара 15 рзы, аха иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны уи аԥхьарбара аҿҳәара наскьаган. Иахьазы ақәыргыламҭа адекорациақәа рыла ихиоуп, актиорцәа аҵыхәтәантәи рҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит. Аспектакль ароль хадақәа руак наигӡоит Ахра Кәарҷиа. Иара иажәақәа рыла, зроль хада наигӡо афырхаҵа ҟазшьала иара дизааигәоуп. Уи сара зроль насыгӡо ауаҩы аҳҭынраҟны иҽирҩашьаны аџьмахьча ихаҿсахьа ааирԥшуеит иара, аха егьырҭ, егьа ҳәынҭқарра аҟынтәи дааит, даҽа ҳәынҭқарра аҟынтәи дааит, дыпринцуп иара ихаҭа, аха аҳҭынраҟны иҟоу аҳ иоума, аҳкәажә лоума ирыздырӡом. Лара аҳкәажә бзиа дызлалбо убри апринц иҽырҩашьаны аџьмахьча ахьиакәу азыҳәаноуп еиҳараӡак бзиа дахьылбо, избанзар, лара лаб еиҳараӡак аҳәынҭқарра ааны ишаԥу еиԥш, еиуеиԥшым аҳәынҭқар дуқәа драҟараны ихы иԥхьаӡоит азыҳәан иԥҳагьы убри аҩаӡара хыԥхьаӡара змоу, ҳәынҭқарк, малк змоу уаҩы дизиҳәарц иҭахуп, аха лара уи мап ацәылкуеит, лара, сара сгәаанагарала, аԥсҭазаара ииашан дахәаԥшуеит. Еиуеиԥшым аиҵаҟәаҟәарақәа иҟоу, аҩныҵҟатәи аиҵаҟәаҟәарақәа лҽацәылыхьчарц даҿуп. Лара аҵыхәтәангьы, нас, ианеилылкаауа, илцәымыӷхоит абри дахьыпринцхаз. Ус анакәха, ажәакала, иаанарԥшуеит ауаҩра еиҳа пату шақәылҵо. Иахьынӡасзааигәоу аҳәара, исзааигәазар ҟалап, избанзар, сара убас сазнеиуеит абри арольқәа шаны арежиссиор иануиҭа, азнык азыҳәан абри сара исцәыхаразар ҟалап ҳәа сгәаҳҭоит, аха арежиссиор акыр шықәса аус уцызуа, иара имбакәан дыҟаӡам абри ахаҿсахьа аарԥшраҿы, иара ахаҿсахьа уара ишузааигәоу. Иҩныҵҟала иаҳа уазнеиуа уаналагалак, иаҵоу, еилукаауа уаналагалак, иубоит уи афырхаҵа уара дшузааигәоу. Зны-зынла ирҳәалоит актиорцәа, ари сара исзааигәаӡам, уи са сақәшаҳаҭӡам. Иурҭазар, џьарак ибеит иузҭаз арежиссиор. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә акомедиатә театр аусзуҩцәа рҽазыршәоит иҟоу ауадаҩрақәа ириааины ԥхьаҟа ацара. Дара агәҭакыс ирымоуп ахәаԥшҩы дхызхша атеатр дадзыԥхьалаша аспектакльқәа ҿыцқәа рықәыргылара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аминистрцәеи ашьыжьтәи абҩарҵәыра ҟарҵеит. Убри ала, Аслан Бжьаниа идирбеит ишьыжь шалаго. Иара убасгьы Аԥсны Ахада иҳәеит аспорт бзиа ишибо атәы. Ашьыжьтәи абҩарҵәыра аҟаҵара рықәшәеит ҳҭыхратә гәыԥгьы, еиҭалҳәоит Аруна Чагәааԥҳа. Иарбан ҳәынҭқарразаалак уи ахада иахь еснагь азҿлымҳара амоуп иусура инаваргыланы ихатәы ԥсҭазаарагьы. Иаҳҳәап, шьыжьнаҵы имш шхациркуа, иҭацәу аамҭа шихиго уҳәа, ирацәоуп уззааҭгылаша. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла аиҳабыра рнапхгаҩцәа ирезиденциахь ааԥхьара рыман. Иазгәаҭатәуп уи абжьааԥны имҩаԥырго официалтә еиԥыларамызт. Урҭ заа ргәы рҽанырҵахьан, аха убас шакәызгьы аӡәгьы дазыԥшӡамызт шьыжьнаҵы ныҟәара. Аслан Бжьаниа имш асааҭ 7 рыбжа инаркны иалагоит, иара изы иԥҟаррахадоуп ашьыжьтәи аныҟәара. Уи рыдикылеит иколлегацәагьы, азныказ иааџьаршьазаргьы, аӡәгьы уи мап ацәимкит. Без энтузиазма пока, я смотрю. Всё, на втором круге будет энтузиазм. Хықәкыс ирыман 1800 метра ахысра, актәи аикәшарала ихыркәшамызт рныҟәара. Раԥхьаҟа даҽа ҩеикәшарак рзыԥшын. Аиашаз, раԥхьа изцәыуадаҩызгьы ҟалеит, иаахтны исҳәоит саргьы азныказы сыҽшааннаскылаз. Аха аамҭак анаҩс аныҟәара иалахәыз еиҳагьы ргәалаҟазаара еиӷьхеит, ишыргәаԥхазгьы убаратәы иҟан. Это полезная история. И очень правильно, я так думаю. Аӡәгьы изы имаӡам ауаҩы игәабзиаразы аспорт даара ишыхадоу. Абри акәын иахьатәи аныҟәарагьы хықәкыс иамаз. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа зегьы рабжьеигоит ашьыжь абҩарҵәыра аҟаҵара акыр ишхәарҭоу. Летом, помимо ходьбы, это плавание, я чередую. Ну, зимой ходьба и гимнастический зал у меня там есть, несколько тренажёров, я занимаюсь на них. Спортом я занимаюсь постоянно, а после известных событий я просто обязан заниматься спортом. Это придаёт мне силы, это поддерживает хорошее настроение, это является такой панацеей от всяких заболеваний. Рекомендую всем заниматься спортом, независимо от возраста. Ну, если коллеги поддержат, я им показал, как это происходит на территории госдачи. Я думаю, им понравилось. Добро пожаловать всем тем, кто хочет заниматься спортом вместе со мной. Я это дело буду поощрять. Вот когда мы ходим, не только занимаемся спортом, обсуждаем какие-то вопросы. То есть у нас есть возможность сочетать полезное с приятным. Сааҭк инацны ицоз аныҟәара ашьҭахь иаразнакгьы изеидыҵуамызт. Аслан Бжьаниа иҳәеит аспорт рҽазыҟарҵаларц, ргәабзиара иацклаԥшларц, насгьы агәаҳәара змоу еснагь ара дшырзыԥшу. Аруна Чагәаа, Саид Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.